Minto bwakire bwairire New Jersey bwakire nakimogendererete onye gukonyora for the first time Marieta nenkuru kupeni nyamweya nyaboke nje nyebagete alafu ongwe nyimbane alita ina spina yani no seito nyando chebere kwanza tima itinga ngokurwanirire kerogali seito yomayete seito alintebinga notogwa kirachukura hii raundi so erantete ko buliri swali elimo Oratebigwa Obwate metinyi 12 months Okwe wale shua ngabona iga December ngokule December tarehe 31 gwakule uramenya nga December lero January 1st umanye nga tarehe December 31st no chokwe internalize igente kikebeko bongo bwawime ebolie nga inkyura akole tofauti inkyura akole kere kyao buna kubwa konyo gukora gento kikeri kere ekemo utaiteko okole tofauti wono imbwata very sad story that is happening ige mirimo my two co-workers was about to akole no wera bw'emirimo. I've been here for 10 years. Oyomo omwana yegare setu last week sibari kuri club saa 9 chamambi iliako so amwaye akarasu umutwe mu Liberia umurole 27 years old wenu mwana we first born musibati yonde nere tu akolire nere myake yina tebire mwana we first born on Monday morning mwana we 24 years old akaboka akaranga cy'umwana yanyoru kuboka iga achiko ko ntegesieli mwana tari ko yura gesieli akaende kyali gukora agatewe n'uki n'abana banchite kurara akaende kyali gukora akarachisa chetani akaenda ko ntegesieli chiko ko ntegesieli okonyora nga mwana uri tari gitanda chiko sukumo muranguga omwana insale akwete on Monday uswati yanyore to mwana yakwete 24 years old umwana yo kwete no musani bo mwana one they go to the same school na noruchi n'abana ba Africa bago cyaba bamanyana so ndubata matanga ya abana aba Africa bayito babere imagine ngege ndoke ko tebi bina mambia to gocha koboka usenge ko tebi nga wiki gocha to gocha koboka egento nkerora akole tofauti eboli swalire nye kubwata abana no manyetenga ngaki abana bakoba ingocha kwa abana egento kendi naroche recently nali ko check chi bank account chi anendore go se nindi gete next of kin nganyore chi account chi denji bwat next of kin imagine ngonye kubwate chibeso begeta segete toli geti on the next of kin ekerogo kwaba echiko egwere eserikali nye tubwati next of kin osonye onde tabwati injira yo communicate naye eboli urakumambi which abandi bayito nturi ko cyakora mwaka oyo abandi bayito nturi ko cyakora mutinyo Kajoro, I'm sorry. I did a English version. I was doing a Kisi version, unfortunately. That's why I'm doing the Kisi. So there is an English version that I did in the morning. It's still on the page. You can see it. Okay? So this is for the Kisi people who are on this forum. Okay? I apologize. But iko nimefanya ingine ya wale hawaelewi Kikisi. Okay? Ebolie na inkyura akole tofauti wono abantu abange ekere goche mangana ya makweli okonyora ngantu titiko ba corrected
okonyora nga ondite yotageta gotenga ki actually one day no choku litkolinde no chobe tuyoga ngaki abana babo bakoba nande ntalebe gento ngiri kyale ngobongo bwana iminota tukwana mono amachuma abasacha baito bali mumenyete ichinse chesko goso mumenyete nka abange bayinu mwagolera amalemu abange bayinu mwagachire chinyomba abandi bayinu mwagachire chikoroba musa ku notice abana bali barwete emichumu chwagachire abange mbali gukora kende lakini abana bamura abange barwete obutaka ime bachire ngumbu bachire gosenga ibakale mukwagacha sana tigamba tebige ntekemo wokongumbu yubo kwagacha chikoroba lakini ntayitumanya stoi kirebo noiga onye ko bwate 100,000 beka 50,000 as chigoroba beka 50,000 as stock oko endemere mu mambi onyore accident yotebiguna you cannot work ogenda online login on your stock in minutes lakini yegoro beri bwagache tali mosocho my friend it's going to take years and years konyoni uchagwe konyera diversify your investments tiko ire chibesi chao chons bikwagacha chikoroba in Kenya koroba chirinchi kucha kokonyo yuko bwate chibeso ko invest beka 50-50 diversify onye kwa rweto botaka ime kwoli kwagacha korokie point bwango kora enchale iri kwa bwate nga mwachaire nga mamu mina achaire tato mina achaire nga mwali nga bataka irangi inye kole lakini kora half and half tubasa kwire chibesi chao chons byokoleki uchikobeka se samagacho otauni bwe konyere abantu abange ento wanchi tukotebigunga kigento gete okoleiga iroka amangana ya malemo ebi nambire ngabire kotini ya malemo because abayibuli baito bange tokotegerera abantu abaliri bakwanga ko tegerera advice abantu abanga baliri mbate itkoye ku feedback nabona tubatenga amachuma tigakonya ko bire chibes chons bigo chikenya ko invest chibes chonspi ko korwara gaiga chibese chiburo gwakane nyumba nande bona igana abateyimo isonde musani one nali bona igo mogero rwalete umuchango tumuchangirete bona igaka ne nyumba because nande tagolete life insurance area na benefits mbuyo gole insurance area na life living benefits koko rwara talinga ya death yoka koko rwara bagwakanire nyumba abange baito ntotegeti ko rusu gumagoso abange baito ntotaite ko tebu kunanga ki yaya igambo bogocha abantu abaliri bakerwa batebiri bumaene ebagochaka what just bachaka bekolenga bono egento kelikuwa batebi nayo wrong bagonchulera bagonchulera bumaene bulimba taiti bamanyanga nubumaene kwa bateinga tikakwagacha chikoroba Kenya tikakuchikurusia abantu Kenya kunyuma bakungu kuru Kenya tikakumira umusubati internet yogenda umunyome yani baranga bono ngana bakurukomobe nanda abantu batali kotegerera abantu bakuru foolish barabumbanya ko barong toko bateinga gendo like will toko bateinga yaya tikako invest chichibes chance pia sabe very defensive mbate itibarusi gumagoso abantu abange ebatagete babekerera abantu bandi ngonye tali penina onye tali mama onye tali tata keroko bateyina nga kibeke nyumba yawe in order bamanya kurororo ba create a problem etalingo okongubwabo bonene ko bwabuna bwalinga ba shift ayekwa barangiri nanga ki ya beke nyumba yawe in order yobwata bakungu babere ya beke nyumba yawe in order nyokubwata bakungu batatu bagonchorera bakobekere gento kelibona bagotenga nayo bwata magoso nkinki okunye kwanera in fact ochora aligereria abantu bali ko correct street mbagwancheti mbate itiko ikunobo maene na abana bawo kero ko correct umano street ebagotenga mom if you didn't do this if you yani bona abana babaitu na baba America ikero to ko bachakire ko make bad choices to which ko ba correct bagotenga you didn't understand me ngayo yani ba ire blame ngiri bakaba ba correct problem ngiri bakonyebekera kware kananga nayo bwate problem
aga problem kaliko ko batena ngakibeke nyumba yawe in order gore insurance twara savings tiako gore chinyumba chinene tiako endi gali utari wa afford bakeye ibintu biri bamenye kuroro bakobekerera ngabono enda mwamwe kuriete tutageti bantu bagenderera bamenye korosi obo excuse obo kobo ke because wacha kwa batena ngakigaki abakenya baitu muri chinse chesko beke nyumba yawe in order nabo kurwara take ownership of your choices ondetali bo otenga ache bengi yako bekera marieta naye iga abantu bagukwemeremo bamenye gochaka kubolinga ngumanyete nyarebe because mbali getionde liba gogotegerera kero umuntu akurusira amagoso o internalize ngakinki peni ateba igoro bono yo ya next of kin chimbera no mutete gutinde kuwega ebinambire ngabantu bakurwandira ga America emebere ngomuntu okulega iga America ngotinde kiruga iga ngabantu bamwabo mbatagete yani bono twachaka ebitina because omuntu olikera alenge moyo tatete ko make it clear angiri mama mwabo amotenga mama njero ntete ntinde ku America iga ntete nsambu mama inje bono tindi ko chakoira na Kenya iga no ntete menye esenge nchaba bane no bara ntete mbere yane berega nande korukale ekero umuntu kwanganyire iko kunganya kwabera sayu lakini bono manyete bine into aba immigrants abange tubege tokogora ko mogaiga okonde Kenya lakini tigamba tebi kale abantu bali kunganya korono ene bukwese bayika barosi that home onye tutageti koros this home kabe clear tata anganyite kurugesima agachaka urubole munyando chebere ndanywa macho ekera tata agoro buli munyando chebere akachaka kwagacha umucyoye akamanya nka chimbere cyane abana baye no bagutinde kunyando chebere eine standard ondete yo mwana bungunyo wochigosira gesima arweto wachire kwagoro buli mubwa manyanga nka yo gutinde akamanya kera atobulemo agatobulemo agatigari ya chimbere abana bagakabali balenga bangaini. My father was one of the greatest men. Bantu mbali gutinde ku chinyomba bosi no airete abwata abana 21 yakayiro bole masegete ekera alete te chisaveya agato bolemo akabeka chimbera kiro monto gokungwenyi atinde kwabe egendo ntanya ko manyanga ki na atebete nganguko bekwara ligo sonde bwensi yagotinde kwandonse nyasai kara nkonyi project mbwate ntagete bono nyole chibese because nabonda ende ngo nchigotinde kwororo kubwate kananye umugakone nabarantike gose mutike tindi shuwa igobona nabonko ntayite ngende ndosi chimbera chirichia cyumucyo libongwe nyimbe kaga fence. In fact mbange tendosi like a nice garden ekoba maintained chimbera chi abana ba minto chimbera chi abayiboli baito chibe maintained nabo kwenyora na inche nimbwate liba goro lakini ngobegete vision yeli ntata ondete yobongwe nyogo chigotinde kunyomba isiko warali so abandi bayino mukate ngamuli go chagoku no kero umuntu ngo kwale wano go chiko correct umuntu bina amachuma to abatetriri mwanda amete ngo batenga ki amachuma muri go esibi abandi abangina bayino basindi ko bamena because you ekero mosanga leti amarune chisigara ne skuma na yani umuntu ngo tiyokore nonye gento to wenjo y'umuntu go tiyoko umuntu mukamenya ko monjorira magatenga inchendo mube tiwa magatenga ngakiyaya tigatwesibi ntacha kubamena ngore boli mulinga ki muswati yotali ntu akomena problem yeno ninki umuntu oli nkomena nchengo motenyomba mnagaki esibie ndara komena lakini aba muri isko ga igatubona nyasato iri platform iki abandi muri abachafu amachuma abandi mubwate chigoroba lakini muri abachafu muri gosibima ino muri ko enda muri abusa no yene chinyomba asimomenyete amachuma abantu bandi no nyine chinchara muri ko enda murana chuchinchara chiamagoro amachuma groom yourself, take care of yourself. Koko kolimiro musacha rosiri tukoko enda kwanyore haircut biyega umusacha rosiri tukoko enda kwagura chianga chingi abuse nyomba yawo chianga chinchafu beka isko onye kobwata abana like will onye kobwata abana gore life insurance tigakutika abana bawo kwarwete giyanjero ukaleta abana America umenye ukuga iga America umenye gutiga abana bawo bagosoya welfare abana bawo singo chagosoya bari welfare because ba minto tutaitukwe banka inki kwera tutageti tutaitukwe banka
Muigwete aba usirero ngokwanira tote tukubeka nyumba yawe ino order igo mutagete mutiga abantu bacandegete isika abantu banga tokolega why ise ikaranza wande obeke nyumba yawe ino order ikaranza wande no mungi obeke nyumba yawe ino order onye kole singo beke nyumba yawe ino order onye nabana tuibolitega iga America no nyinje no Oyomo obunango kwana iga tindagora mbera cyane I have to do it in the next 1 month na procrastinate rigongo nyawate ango bekandi chimbera kwenda ndikogora tindagora nganeti kwenda ngore plot yichimbera sta asimyaka yane no embona nganyorire abandi bono tokolengelinga gakyuna kogora chimbera iga buna mumontago kwa nabo montago abokogora iga next week mumontago lakini notagora lazima tokutwenspi ngiye kwera toko baindi nayo nanda abana batubwate nandi abandi mwalingi kwenda chi club abantu mbali mningi tutwale gotara botuko twale kunji sigara twale kwenda birabu twanchite night life diri kale twachita America twale kwenda birabu bunduki nchielenge nyingi bunabona bona abana bakenje buka babwate chibunduki umwana wakwenda araswa mangana yere there is nothing you can do umwana wakunywa marua anywe alcohol poisoning mangana yere abana bandi na malyogo bakonyu cocaine I mean kiora akole let us be realistic in kiora akoro mwana o ko deciding nyansiongo ko moira nyando chibiro ko moira nga yogo chigotinde ko mwana you have to think about these things tekobwa oshaya we ko kwamenya gutigira abantu a lot of problems bandi mutaiti murusuguma goso mutebi buna yaya get your houses in order orocho musacha arus chibesega iga America musacho bwata abana ibolere tema agenda agache egoroba chigoroba matukuma kego tokirete nga ori wakirense egoroba elia tanya kwenda like bana babaye ngaki abana aba America tanya koira Kenya bagocha kwenda bachikoro siegoroba yebe chibese bana bankwanya bana abandi muibolere ta bana America bari chi citizen nonye passport mubwati abandi abayibuli bayino bakule batanya korera bana bayino abandi mwachitega iga America mubwate chi green card mwanya koira na morora abayibuli bayino yani ga kimbi connect yebi minto ba minto abandi mukoira abana bayino bachikutinde kanyoko na iso ekero ochikoira abana bawo bachikumera grandma na grandpa embera ime mukoira abana bayina matanga lakini ri abana bali moyo mutaiti koira abana Kenya chinyomba mogolete chinene chigali moko endi chinene chisneakers mogolete yani all ebinto chi priorities chitugutire inki kogero kuganya mamo minakwe omenya konyora liori time off ogende ochikomotindeka tokwende emirimo naba muliga iga America ntubwate gento gekoro ku FMLA lirima mamo minarwalete ogende gekoro ku family leave ogende asemirimo yao ine leave okwaegwa okolenda abayibuli ba abana bawo otebya abantu bemirimo nga mama arwalete ogende orore mama mino ira abana abo chibesi chime chango moganyete rinde to bachangire mwirira abana amatanga bachikorora ngina kora embera ime bachikorora ngina koro esanduki ime bachikorora sokoro yabe sanduki ime abandi bayino mwenye koira abana bayino barara basubati ba mino bamura ba mino future y'abana babawo ba America ga orakwa ngaki abana bawo barabe numa itenga noira abana bawo Kenya bamanye chianti chiabo chiango chiabo chikonya abana abo ngocha kokonya abana bawo konchi gorobe chichiao ngocha kokonya abana bawo kororobole mu bwawo onye nkwanya koira bamanye chianti chiabo nandi ngukwana se experience abana bane bayibolirega lakini bamaye tobole mu bwabo mbole Kenya kero kwa golire plot koirira abana bawo kwa bateringi plot ine yawo ebinte ebingogotigira amale mali ogolete na mali eta muswati omino ndiago cha gonchoka abana bawo bayeho minto eboli ebinte byasana tigantigera abo nyasaba seseni hiswali ntaite kwibolire ronga oramanya ngo obwate 12 months okwe nkyora akole tofauti onye ko obwate chibese account no apute editing aki ngai chibese chiko onye ko obwate obolemo no ate tobolemo betereri abayibuli bayino babatero obolemo kibale moyo tiga koganya abayibuli bayino bakwe
mumanye kurora muchaka wato bulimo kera na igetega iga America nali gukora imirimo mune home health aid egente getangania marube mbwate nali kulikira tata na chitinka understanding nga gotware will go sokomanye ikyoto itekebekera gwakuri negente kenene ngachaka kulikira tata marube nga tata banga minto tata banga bana baba otali bonsi banchaine tata bana baba ombaroro ko gokunto gokwana nanu bumaene gese tata kubana bandi ntori gukwana na bandi ntobangiti gokwana because nkimo gokwana bakwangete ngina kwangete ngiyo nya ko chandekera nabantu batagwanjete gese ligi abantu nena basani bagwanjete onya gushugulikana abantu bagwanjete tego salya chiza chiabo tata akabo umuntu muya akabike nyumba yaye inoda tata akweta agatinde Queen Peace mwana bungu nyondo ondete yo kali kotini ondete yo ko boli bolemo bona bamura na bana abaisike bungu nyibona ni chinyumba cyabo bakobanga aseki senge tata asete tike sambe kyunga tigamba nge nyombe yengata malima chinyombe ichi chonse nonye narara tintu gonde gako nya kwenda kotini nga yukuru chibese kwenda kotini egentege sini nimbu yoaka ne chibese obulimo bwatwe koganya kubwa koganya kero tata akule ngabona abantu bongwenyi ni kotini bale no put your house in order nabo kwenda mambyo tebi kubuna bono Obwate 6 months nabo kwenda mambyo tebi ngabona Obwate 1 year nabo kwenda mambyo ruga iganyo egali wake get your house in order nyasaba sisini like my page nyotora like my page nandi tingamba tebi aba usichi opportunity nchire Facebook aba usi abange mbatete kuto support lakini tinganga mbatebi oyo won support litukeli muna nche ningo tinya maliga litukeli muna nche ningo support go to my page like my page share my videos even though we go to reels Facebook is paying us for views no konyoro montago viete babike commercial gali bagotumira chibese so onye go support nche ningo support nyasa oyo